Mağa. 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 Axt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Dýrst. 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 Open. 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 Hlaupa. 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 Sokkar. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Loka. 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 Vatn. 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 Maga. Maga. Öxt. Öxt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Dýrst. Dýrst. Open. Open. Hlaupa. Hlaupa. Sokkar. Sokkar. Skipta um. Skipta um. Loka. Loka. Vatn. Vatn. Krít. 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 Fátækur. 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 Íta. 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 Ungur. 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 Ungur.
Lítið. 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 Örugt. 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 Dýragarðinum. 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 Finnst. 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 Lágt. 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 Gult. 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 Krít. Krít. Fátækur. Fátækur. Ita. Ita. Ungur. Ungur. Lítið. Lítið. Örugt. Örugt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Finnst. Finnst. Lágt. Lágt. Gult. Gult. Von. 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 Sagði. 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 Kenna. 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 Halda. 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 Kaldur. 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 Syngja. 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 Saltur. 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 Vinnur. Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Grænmeti. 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 Út. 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 Von. Von. Segðu. Segðu. Kenna. Kenna. Halda. Halda. Kaldur. Kaldur. Syngja. Syngja. Saltur. Saltur. Vinnur. Vinnur. Grænmeti. Grænmeti. Út. Út. Brútt. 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 Minnisbók. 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 Sætur. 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 Fylla. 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 Nef. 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 Kvolpur. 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 Hamingjusum. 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 Afsökun. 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 Brjósti. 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 Skýjað. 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 Brútt. Brútt. Minnisbók. Minnisbók. Sætur. Sætur.
Fylla. Fylla. Nef. Nef. Hvolpur. Hvolpur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Afsökun. Afsökun. Brjósti. Brjósti. Skýjað. Skýjað. Bursta. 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 Telja. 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 Lexia. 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 Setja. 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 Auðvelt. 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 Samloka. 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 Læknir. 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 Fljótur. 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 Þörf. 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 Hádegismatur. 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 Bursta. Bursta. Telja. Telja. Lexía. Lexía. Setja. Setja. Auðvelt. Auðvelt. Samloka. Samloka. Læknir. Læknir. Fljótur. Fljótur. Þörf. Þörf. Hádegismatur. Hádegismatur. E.
í í í stemma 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 fjarverandi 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 benda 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 sonur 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 köttur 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 svínakjöt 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 svangur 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 fótbolta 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 reiður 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 í í stemma stemma fjarverandi fjarverandi benda benda sonur sonur köttur köttur svínakjöt svínakjöt svangur svangur fótbolta fótbolta reiður reiður draumur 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 hjálp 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 ein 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 nota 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 nota
Tannlæknir. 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 Pils. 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 Reiðhjól. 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 Mjólk. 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 Grípa. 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 Kaupa. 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 Draumur. Draumur. Hjálp. Hjálp. Ein. Ein. Nota. Nota. Tannlæknir. Tannlæknir. Pils. Pils. Reiðhjól. Reiðhjól. Mjólk. Mjólk. Grípa. Grípa. Kaupa. Kaupa. Munni. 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 Tilstaðar. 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 Porca. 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 Langt. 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 Skrifborð. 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 Frænka. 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 Elda. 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 Hvar. Hvar. Hvar.
Hvar. Þykkt. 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 Fótur. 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 Munni. Munni. Tilstaðar. Tilstaðar. Borga. Borga. Langt. Langt. Skrifborð. Skrifborð. Frænka. Frænka. Elda. Elda. Hvar. Hvar. Þykkt. Þykkt. Fótur. Fótur. Litur. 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 Draga. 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 Rannsók. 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 Olbúa. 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 Móðir. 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 Stígvél. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Sitja. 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 Armur. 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 Falla. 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 Litur. Litur. Draga. Draga. Rannsók. Rannsók.
Olboa. Olboa. Móðir. Móðir. Stígvél. Stígvél. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Sitja. Sitja. Armur. Armur. Falla. Falla. Sterkur. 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 Deyja. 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 Gott. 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 Lof. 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 Lána. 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 Kennari. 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 Buxur. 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 Fjölskylda. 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 Hlátur. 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 Póstur. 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 Sterkur. Sterkur. Deyja. Deyja. Gott. Gott. Lof. Lof. Lána. Lána. Kennari. Kennari. Buxur. Buxur. Fjölskylda. Fjölskylda. Hlátur. Hlátur. Póstur. Póstur. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Fylgja. Nemandi. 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 Veikur. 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 Hægur. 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 Mála. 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 Ódýr. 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 Höfðingja. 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 Hringja. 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 Lím. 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 Fara. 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 Fylgja. Fylgja. Nemandi. Nemandi. Veikur. Veikur. Hægur. Hægur. Mála. Mála. Ódýr. Ódýr. Höfðingja. Höfðingja. Hringja. Hringja. Lím. Lím. Fara. Fara. Bjóða. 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 Skrifa. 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 Tau. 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 Hittast. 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 Hittast.
Mús. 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 Falleg. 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 Teningar. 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 Þumalfingur. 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 Kýr. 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 Hundur. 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 Bjóða. Bjóða. Skrifa. Skrifa. Tá. Tá. Hittast. Hittast. Mús. Mús. Falleg. Falleg. Teningar. Teningar. Þumalfingur. Þumalfingur. Kýr. Kýr. Hundur. Hundur. Kanína. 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 Froskur. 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 Binda. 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 Stutt. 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 Vet. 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 Efter. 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 Háls. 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 Með. Með. Með.
Með. Kennslustofunni. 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 Fyrirgefðu. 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 Kanína. Kanína. Froskur. Froskur. Binda. Binda. Stutt. Stutt. Veit. Veit. Eftir. Eftir. Háls. Háls. Með. Með. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ungfrú. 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 Leika. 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 Gott. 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 Segja. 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 Spyrja. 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 Umferð. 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 Illa. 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 Yfir. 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 Skór. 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 Ríkur. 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 Ungfrú. Ungfrú. Leika. Leika. Gott. Gott.
Seja. Seja. Spyrja. Spyrja. Umferð. Umferð. Illa. Illa. Yfir. Yfir. Skór. Skór. Ríkur. Ríkur. Skera. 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 Veður. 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 Dýr. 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 Fein. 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 Þyrstur. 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 Mjög. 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 Bítu. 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 Höfrungur. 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 Möyr. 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 Hugsa. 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 Skera. Skera. Veður. Veður. Fein. Fein. Þyrstur. Þyrstur. Mjög. Mjög. Bítu. Bítu. Höfrungur. Höfrungur. Möyr. Möyr. Hugsa. Hugsa. Stól.
Stól. Stól. Stól. Ljótt. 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 Dóttir. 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 Sjóða. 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 Vilt. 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 Lesa. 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 Klæðast. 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 Hrópa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Íþróttir. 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 Stól. Stól. Ljótt. Ljótt. Dóttir. Dóttir. Sjóða. Sjóða. Vilt. Vilt. Lesa. Lesa. Klæðast. Klæðast. Hrópa. Hrópa. Horfa á. Horfa á. Íþróttir. Íþróttir. Starf. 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 Óhreint. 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 Bros. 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 Rétt. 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 Rétt.
Kvenar. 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 Steikja. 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 Skirtu. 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 Hratt. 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 Klientur. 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 Skilja. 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 Starf. Starf. Óhreint. Óhreint. Bros. Bros. Rétt. Rétt. Hvenar? Hvenar? Steikja. Steikja. Skirtu. Skirtu. Hratt. Hratt. Klientur. Klientur. Skilja. Skilja. Eldrús. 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 Fingur. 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 Björn. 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 Súr. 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 Byrja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Slæmt. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Teikna. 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 Selja. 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 Eldhús. Eldhús. Fingur. Fingur. Súr. Súr. Byrja. Byrja. Líta út. Líta út. Slæmt. Slæmt. Nautakjöt. Nautakjöt. Teikna. Teikna. Selja. Selja. Dyrnar. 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 Velja. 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 Erfitt. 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 Lifa. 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 Gefa. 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 Hringur. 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 Era. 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 Hattur. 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 Skæri. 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 Reina. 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 Dyrnar. Dyrnar. Velja. Velja. Erfitt. Erfitt.
Leva. Leva. Geva. Geva. Hringur. Hringur. Era. Era. Hattur. Hattur. Skæri. Skæri. Reyna. Reyna. Hönd. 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 Njóta. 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 Jakka. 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 Fíl. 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 Nú. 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 Vinna. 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 Drykkur. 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 Brauð. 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 Klukka. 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 Hár. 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 Hönd. Hönd. Njóta. Njóta. Jakka. Jakka. Fíl. Fíl. Nú. Nú. Vinna. Vinna. Drykkur. Drykkur. Brauð. Brauð. Klukka. Klukka. Hár. Hár. Þurft.
Þurrt. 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 Gafall. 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 Aftur. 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 Blár. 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 Stóraðir. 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 Svartur. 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 Diskur. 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 Koma. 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 Hata. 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 Tígristýr. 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 Þurrt. Þurrt. Gafall. Gafall. Aftur. Aftur. Blár. Blár. Stóraðir. Stóraðir. Svartur. Svartur. Diskur. Diskur. Koma. Koma. Hata. Hata. Tígristýr. Tígristýr. Badminton. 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 Stanta. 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 Ganga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Sulta. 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 Öga. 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 Sykur. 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 Para. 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 Svín. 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 Frænti. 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 Badminton. Badminton. Standa. Standa. Ganga. Ganga. Á bak við. Á bak við. Sulta. Sulta. Öga. Öga. Sykur. Sykur. Bara. Bara. Svín. Svín. Frændi. Frændi. Fá. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Breyting. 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 Blása. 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 Stöðva. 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 Kartöflu. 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 Glóm. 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 Bók. Bók. Bók.
Bók. Getur. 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 Íkring. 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 Fá. Fá. Fara framhjá. Fara framhjá. Breyting. Breyting. Blása. Blása. Stöðva. Stöðva. Kartöflu. Kartöflu. Glóm. Glóm. Bók. Bók. Geitur. Geitur. Íkring. Íkring. Snákur. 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 Kjúklingur. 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 Fiskur. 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 Finna. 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 Svaraðu. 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 Föt. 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 Matur. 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 Flytja. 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 Sova. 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 Taka. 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 Snákur. Snákur. Kjúklingur. Kjúklingur. Fiskur. Fiskur.
Finna. Finna. Svarað. Svarað. Föt. Föt. Matur. Matur. Flytja. Flytja. Sofa. Sofa. Taka. Taka. Sjá. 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 Sett. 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 Strokleður. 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 Takk. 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 Grætt. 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 Hoppa. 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 Dapur. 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 Taska. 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 Kvöldmatur. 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 Áhyggjur. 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 Sjá. Sjá. Sett. Sett. Strokleður. Strokleður. Takk. Takk. Grætt. Grætt. Hoppa. Hoppa. Dapur. Dapur. Taska. Taska. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Áhyggjur. Áhyggjur. Pipar.
Pepper. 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 Klára. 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 Fullur. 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 Loki. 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 Kæra. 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 Hníf. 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 Au. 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 Pennaveski. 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 Læra. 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 Kalt. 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 Pepar. Pepar. Klára. Klára. Fullur. Fullur. Loki. Loki. Kæra. Kæra. Hníf. Hníf. Á. Á. Pennaveski. Pennaveski. Læra. Læra. Kalt. Kalt. Borða. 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 Niður. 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 Synda. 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 Hrísgrjón. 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 Hrísgrjón.
Fjólublátt. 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 Líkami. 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 Rautt. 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 Nammi. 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 Bæði. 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 Einsog. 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 Borða. Borða. Niður. Niður. Synda. Synda. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fjólublátt. Fjólublátt. Líkami. Líkami. Rautt. Rautt. Nammi. Nammi. Bæði. Bæði. Einsog. Einsog. Heimsækja. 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 Baka. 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 Hlusta. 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 Hafa. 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 Gamall. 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 Refur. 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 Fluga. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Foreldrar. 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 Hæð. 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 Heimsækja. Heimsækja. Baka. Baka. Hlusta. Hlusta. Hafa. Hafa. Gamall. Gamall. Refur. Refur. Fluga. Fluga. Vaxa. Vaxa. Foreldrar. Foreldrar. Hæð. Hæð. Þvo. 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 Tilfinning. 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 Frábært. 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 Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Blautur. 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 Brjóta. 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 Vé. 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 Bitur. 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 Höggva. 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 Tvöl. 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 Tvo. Tvo. Tilfinning. Tilfinning. Frábært. Frábært.
Skóla framboð. Skóla framboð. Blautur. Blautur. Brjóta. Brjóta. Vé. Vé. Bitur. Bitur. Höggva. Höggva. Tvöl. Tvöl. Gráta. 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 Bera. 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 Tönn. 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 Stort. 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 Leon. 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 Thans. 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 Tala. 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 Fadir. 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 Andlit. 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 Rent. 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 Gráta. Gráta. Bera. Bera. Tönn. Tönn. Stórt. Stórt. Ljón. Ljón. Þans. Þans. Tala. Tala. Faðir. Faðir. Andlit. Andlit. Hreint. Hreint. Sina.
Sína. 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 Senda. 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 Blæs. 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 Snerta. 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 Hætt. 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 Lögreglumaður. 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 Snúa. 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 Hestur. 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 Ömmu. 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 Grár. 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 Sína. Sína. Senda. Senda. Blæs. Blæs. Snerta. Snerta. Hætt. Hætt. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Snúa. Snúa. Hestur. Hestur. Ömmu. Ömmu. Grár. Grár. Athuga. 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 Kvíld. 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 Morgunmat. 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 Önd. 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 Önd.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Blak. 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 Trepa. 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 Quiera. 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 Zunt. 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 Aust. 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 Athuga. Athuga. Hvíld. Hvíld. Morgunmat. Morgunmat. Önd. Önd. Aftur á bak. Aftur á bak. Blak. Blak. Drepa. Drepa. Gera. Gera. Þunnt. Þunnt. Ást. Ást.